Oi sai. No mai a bang en phei kha dek tak i ngei maw? 2022 Malaysia Zomi Idol. The winner is Idol number, Idol number, Idol number 12. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni ei. Lai ip zong piaksak lai vo. Khutbeng lai, khutbeng lai, pahtawi ziahziah ni ei. Lungdam ei le, pahtawi nang piaksak Pa Khup Tung lungdam na. Khut a khawl lai o. Wenna, nang tuni, 2022, nang tun Malaysia Idol 2012 hita ci leng maw. Mailamah, hih banginah i Idol ah hong kidem lai ding khangnote i zonginah maw. La khawng uk mahmah inah, siam mahmah napi mipi nga mai a ding ngam lo maw. A lau khikhete khawng ahi zong maw. Tuate adinah maw, hangsan takinah i uk khat sem ni ahi zonginah nang i muhna le maw. I kipatkhakna tungtawninah, i hanciamna tungtawninah gualzawhna om hi cih bang ahi zonginah, mailama hong khang lai ding khangnote tungah vaikhak nop a om leh. Dena ka gen dan mah a maw, a masa peninah Topa tungah lungdam ka ko hi maw. Hih ciang dong. Ok. Pasian in thei in thei inah, ka innkuan, ka u le ka nau, ka sanggam u le naute khempeuh, ka lawm le ka gual, ka sia siamahte tungah zong lungdam peuhmah maw. Ka message, ka messenger pen dim den maw, bang hang cih leh tha hong pia, khannu hanciam, hanciam ngah ni ci cinah, tua teng mah inah tha hong pia inah, tuate tungah zong lungdam ci hong gen nuam ing inah, tua cianginah, hiah judges te tungah maw, hiah mat hong piaksak sia siamahte tungah zong lungdam mahmah ci hong gen nuam ing in. Amau pen hileh, deidan nei lo maw. Ahi pen ahi bangmah hong ci setset inah, tua ci hong cih setsetna mah banga ko khantohna tampi na ngah ka hih maninah lungdam mahmah ci hong gen nuam ing maw. Inah, khangthakte bek hi lo maw, i vekpi inah bang tha hong pia nuam ka hiam cih leh, kei pen hih ciang ka tun theih nadinga, ka kipatna pen hileh biakinn pan mah hi maw. Amen. Ka neu lai hileh pen, tua dana mi dana la a siam kilkel ci hi lo. Ahi hanginah, worship backup, a masa pen hileh, hiah backup pana kipan maw. Biakinn ah hileh pen worship, makaite i a nungzui backup pana na kipan inginah. Tua Topa i hong koihna munah citaktaka ka om mah banginah Topa in a gahte hong musak cih hong gen nuam ing maw, note mai-ah teting khan nuam ing. Inah biakinn ah hih a diakdiak pawlpi sungah maw, Pasian i hong koihna munah citaktaka om peuh leng Topa ni khat ni cianginah hong lamsang ding cih pen tha hong pia nuam ing inah, kei zong tetti hi pah ing maw. Inah keima sep pen neu lua, keima sep pen, thupi kei cih, tua dante, tua dan ngaihsutnate paikhia ding hi hang maw. Neu zong, gol zong, Topa hong koihna munmunah citak ngiat ni cih hih mun paninah tha hong pia ngiat ning ei. Lungdam. Lungdam mahmah ei, khutbetna tawh pahtawi ziahziah lai ni ei le. 2022 i Malaysia Zomi Idol hih ciangin cei, mipi khempeuh Topan thupha hong pia ta hen.